Bang, kalau ngomong jangan sekata-kata, Bang. Bang, ngomong musik Jakarta, mainnya jauh di daerah sana. Abang kalau ngomong jangan sekata-kata, jangan bikin malu di depan orang. Pakai kedok biar nggak malu. Mohon maaf, Bang. Ini lantaran jawara nungguin kelamaan, Bang. Jambu kluthuk di pasar Minggu warnanya merah, udah pasti matang. Mati air ngantuk nih, Bang, lama nunggu. Air kirain Bang Ayu kagak jadi datang. Cakep. Bang, pergi mengaji ke daerah kita, pulangnya mampir diajak kondangan. Nih Pak Wahyu kalau udah janji udah pasti datang, Bang, kecuali kalau lagi ada halangan. Apalagi Pak Wahyu, Bang, sebagai ketua, yang namanya ketua udah pasti membawai segala-galanya, Bang. Kalau ketuanya aja udah baik, bagaimana bawahnya kan itu baik juga, Bang. Jadi bagaimana, Bang? Apa nih Bang Wahyu udah boleh masuk, Bang? Kalau main masuk-masuk aja nggak bisa, Bang. Kenapa, Bang? Katanya abang udah nungguin, Bang. Mohon maaf, Bang. Bang, ke Ciawi mainnya di Rawe, ambil batu bawa ke Bekasi. Cakep. Betawi punya budaya, palang pintu jadi tradisi. Aceh. Bang, sekarang 2017, besok mau puasa, mau lebaran, gini hari masih ngomongin budaya aja. Kan main. Abang orang Betawi? Pastinya. Kita juga orang Betawi, Bang. Lantaran abang orang Betawi, Bang, buaya mencari makan, dia melata di waktu pagi. Budaya kita kudu lestarikan, Bang. Kalau bukan kita, siapa lagi? Ya. Jadi bagaimana nih, Bang? Biar Bang Wahyu bisa langsung masuk ke dalam, Bang. Jadi Bang Wahyu mau masuk ke dalam nih, Bang. Iya, Bang. Bang, baik, Bang, kalau begitu, Bang, beli labuh, pilih yang utuh, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Kalau Bang Wahyu bisa bikin rubuh, ayo punya palang pintu. Asik. Bang Wahyu ganteng, ayo silakan masuk. Jadi Bang Wahyu syaratnya harus beli palang pintu. Abang punya jawara? Tentunya, Bang, ayo punya jawara, Bang. Yang mana jawara, Bang? Nih jawara ayo, Bang. Yang ini jawara, Bang, yang dua gara-gara, Bang. Iya. Bang, kembang kertas warnanya merah, pohonnya tumbang di pinggir taman. Yang berdua agak pantas jadi jawara, pantasnya jadi kusir delman. Nah, coba itu. Bang, banyak rupe bunga di taman, jika dipandang sungguh indah. Nggak apa-apa kita berdua kayak kucing delman. Nah, teman abang kayak kudanya. Kalau tipang jawara begitu, Bang, nih Bang Wahyu datang jauh-jauh udah nyiapin, Bang. Nih ada jawara ciliknya, Bang. Jadi abang punya jawara cilik, Bang. Jawara ciliknya, Bang. Saya pengen lihat, Bang. Coba, Bang, ini. Bang, ban kita di nongkrong kita di bawah saing itu. Bang, ban semata dia serang nih, jurus di tisan di gedung. Bocah makannya apaan nih, Bang? Jawara kecil, goloknya juga kecil ya. Udah cukup, ntar banyak pada nyampe lagi. Bang, kalau Bang Ayu udah nyiapin jawara, Bang, di mari nih. Abang ini udah nyiapin juga, Bang. Oh, ada juga, Bang. Nih, Bang. Coba Bang tunjukin. Ayo. Bang, naik perahu nyari buaya, lihat ketemu ikan mujair. Abang belum tahu siapa saya punya ilmu jalan di atas air. Emang abang? Apa? Pakai hebatnya itu dong. Air ketek. Bocah lu mau berenang apa main BCK? Orang terkodok nih. Oh, lihat, Bang. Kan masak keluarin golok juga. Oh, lihat, Bang. Main golok tiap hari sampai depan rumahnya kagak ada rumput. Bang, golok diputer. Bang, belanja aja di rumah diputer.